Whamalulu atu tato ainga ia wa a mata wha tato pokalame i le tono ma tato interneti ia po tato ofisi. Wi-Fi po sota inga fo i o tato pokalame i lunga o penga ta whailangi. Ia whamalu atu, praise God. Hallelujah. Ia ayanga le atu le atua, mpa i atu le atua au tato iai wha so atu i pokalame. Ia mi ia leli ia o. Praise God. Ia o le tato ofisili mua le la anga i atu. E fua whaafia e eskielu le vai. E fua whaafia e eskielu le vai. Ai a auloa. Tau lia ana fua e eskielu le vai. El tangata sai tolu le vai fuma ina fua le vai. Susana Fetalainga talofa tene le mai Australia kun moni. E fua aloa le vai ai. Petro Rocco talofa. Fua whaafia le vai e eskielu ai a auloa. Tafe mai le vai tonu le falsa. Tangolo eskielu fua le vai. Na seli to vale talofa. Na seli seve talofa lava viere. Fua lo le vai e whaafia ona fua e eskielu le vai ai a auloa. Ai mainu e mamao leala. Praise God, hallelujah. I whaafia ona fua le vai ai a auloa eskielu. Malo si le vai o le ato whao unga le atua ia te itato. Le ato whao unga le atua i luso i fua maro. Ola le uta le mai tai tia i meis so le talofa. Malo le so i fua e whaatolu le uta le malo. E pe fo i mai a ferta maloa. Ia manuia le taliu mai ma staibio. Mali alosa enta sikuresa talofa. Ia leli. Jema malo le on sai malo fo ile fatotoa le utel me jema fa misa watekini ole atol fa unga le atua le wa au le fa unga fa fia le on fua au lo tale me jema fa hallelujah. Tapu vai, turi vai, surunga titi tau au. Mai a cheba, ia malo. Penina, Nico, Scanlon, talofa. Wa au tangata. Vi ia leli, e whaafia leo no fua le vai. Ai a au lor tangata. Maro la mele on sai mai, nungo le tata upolo ka lambe ono lo faima. Hallelujah, ia motu foi. Ia olo o fa. O temi pisi pe ana fato o temi tonu ana i e pisi ai ia laina ole ono wo o mai whainga ainga a mātou i Samoanei wo mai ia le e au auli ia malo a talo watu i a inga to i di sau teine le ai o lai le loto teine le ana tongia ia whamanu i atu le atua mani losa le teine mai Hawaii ia o te loina ua loto le teine leo po whaisa na papa kiu ia po fai fo ise ta ele sami ia leli malo le soifua malo fo i whalongolongo i upu whaoina le atua tato te oli mo tato fia i ele au noa hallelujah ia lela whanga atu tato tali leo tali meje ma whaafaa loa ai a auloa na o tapu vai a wana ingata i tapu vai le whaunga no winga le mawalalo le whaunga alua e o tatou turi vai hallelujah ia te foi teimi vai e lau tatalo o turi vai ili atua mo tatou turi vai ia praise God o foi ina o sulunga titi o ane iai au wana ingata i nare whaunga le atua increase le wa au la le wa au tangata
Mana ia alo wa awe ta ele ato a ilo tino a. Ia. Ta pane sa wonton soup. Taimi fo ole wonton soup. Ia. Pole teki tail soup. Ia pole tomato soup. Ia. Yo I tele ai to inga supo. Ai misi are supo le ai masani. A talofa le uso le to ina mai timaru, talofa timaru. Ia sa o fa manu watu. Yo lo tau fai ya se mo fo sota inga sota ia tuai le la fata utol tael malo ia mo wai fo le onisi talamata mo fie awale tato ia vi ia le li malo atu fa malo to ina mai timaru ia lau supo eleni ia na tipi ele tomato ia tipi e malepi ia masina nai awole o tamale o kapisi a oka ia sitaniko talofo tato fisilia lua o feana o ia itangata inu eto ile autaua kitiona o feana o ia itangata inu eto ile autaua kitiona le wa ave le vai ta ele fa murianga le nganga pa ia al fisili fea na o ia I tangata inu eto o ka sole kwa aule lei mata uliala ole lolo faspua ai tonu o lo to watunu ia ese ole o meta alo na me fia na mana ia le mana ia mana ia wa me fa epe matung ton pen po ai vaoa pa wa me po ai va feu po apalangi o kale aulele malo fa tai joina te ia au talofa ia lele fa tai mo fa talofa ia o tangata le fa pe mai ni ko tangata I sao le taua le fe mal to ina mai timaru tangata ia sao I le taua talova Elvin de Daniel Naseli talofa ia le fa pe mai fo I tema o tangata na tofio le au tau haleluia tau mo le fili ia leli ai mai inu e mamao le ala leu fa pe mai Susana fetarainga ila tauia na tofia tau le taua fa pe mai foi ia le teine le mai Nasareta te ia au filifili mo le taua mo le tauino le taua fa tai maramata talofa lava praise God ai mai inu e mamao le ala sani liu talofa leu so di ia le li malonga lu e mo le tai ao Lauli Williams ia fa penal fa talofa lo hainga le tai malo le soifua io tangata ia o le ta mai o tangata ia na filifilia ile au tau tangata inu eto leu ave le vai o le ato le vai le nganga pa tangata te leo la to fatu ele so ona ele mana o se me ai ele pa wal ia le fa pe mai palota palea ia na o ile taua I o tangata ia na filifilia tangata ia na inu eto tangata wala au mai le tua ia kitiona ave tangata na ave fai ile taua e fia la le au fai o tangata ia ia se fe mai sautala e fia le au fai o tangata ia il fatalofa fo I Molitina talo ia ropeta pele masina talo fatalofa vi ia leli ia fa taifo il fa malos fa taifo I mol fatalofa hal e fia la tangata inu eto ia na ave taua le taua maleano ano io tangata mai sae tangata mai mitiana ai le ngata foi le tangata amaleka ese le fa le nga meo tangata amaleka e fia la le fa io tangata leo tele mai tema mai manukau
tolu selau te ia au tintiti mai Nasareta tolu selau Susana Fetalainga ia o le Gold Coast ia po le au malosi mai tonu o Brisbane maletali e tolu selau Ropeta Pele Masena haleluia le tintiti lea mai tonu Manurewa ia po i Manurewa a inga le pe a fai sa o lau tau mai tau e tolu selau tema tolus fumalua afe to esele tolus fumaltasi afe fitu selau tu samal oka sole tolus fumaltasi afe fitu selau tangata le taulia ai tolus selau ai sarfingalo le tua ne mimita tangata ne tu le tua ai mimita fape me nana le ave umail to tele wa ta pena le tua e fasioti le nu ia tangata ia I lima o le tolu selau lea. Sita niko tolu selau malo le. Tali ia lea tua wili leo talofa. Ia ua tali le tatou fesili ua nga ia tuilunga. Haleluia e tolu selau tangata. Mai le tolu se fulu malelua afe leu tatou pa tolu sumatasi afe. Fitu selau tangata e lea o nga tangata e leo fa moe I le taua na so na alua Sam Lafo talofa ia faaftai mo kitiona ia lea ua tau mai ele unga mai timaru ia le mesawai o le ainga o sa apselu le nuu apsa mai le nuu manase ia vi ia le tua faaftai fo so swani ila tatou polo kalame Waile ekalesia faaleongo lua. Waile ekalesia faaleongo lua I ekalesia e fitu I Asia. Fitu I Asia e fia ia faaftai. Ia faaftai palota faaftai mole tari. Praise God. E fia waile ekalesia faaleongo lua. Lea ta umai ekalesia e fitu I Asia. Hallelujah. Wa ele vivela, wa ele maalili, wa e faaleongo lua. Ia. Ia leo tal mai chema laut kaya ele bebela ele malili fale ngolua hallelujah fatalo atu ile tini ole molio le ama angai mai ia malole stapwa malo fo I molo manatu il sauninga sa fafiangai ia vi ia le li malo ia afe mai mama mapumai Stephen Fiatoe tia talofa Hallelujah. Fape mai yao o lao te kaia, talili taula talofa, fape mai Ropeta Pele Masina o lao te kaia, Susana Fetalainga o lao te kaia. Ia faaftai, o le ekalesia Samoa, faaftai lausunga, toina, ana tongia lao te kaia. Hallelujah. Faaftai mo le faatalofa. Ia le welo atu alu ilalo mo le mawalunga o le nā molio le ava e te no foma iai ne ia faina oe. Susana Fetalainga fai mai ele vivela ele maalili faaftai. Faalinga mata upo e tolu alu fai pasuma le fa e o le sfuma leono mai a tema. Ia o le watali mai tato ofisili o inga fo ile ia tonu wal tatou foi taulea ele malili ele vevela ole ekalesia I lao te kai tu se falinga long ta upe tolu faaftai ia leli
Praise God, praise God. Wo le no ai mulmuliane ua fau le povi aulo e tapua i ai. O aina faua le povi aulo. O aina faua le povi aulo tapua i ai le no. Le mafau fau. Le se fatua tua Sam Lafo, talofa Stephen tia. Talofa. Ioane Vaitu Elau, talofa. Aftai ana tungia mo le tali faalinga mtawa tolu fa upa sufafa aftai tele ia na o te atu. Praise God, praise God. O ai lea na ia faua le povi aulo e tapua ia ile no u aftai to ina mai timaru. Hallelujah o Arona. Tema Arona malenu o Israelu. Kalepi tapau, tapatu, talofa, teia au o Nazareta, Arona, Susana Fetalinga, talofa mai Brisbane o Arona, ana tungia le teini le molio le aba Arona, tawati pa auli, ia malo, sumia matala mai au, mama ai sau wangtong soup, combination soup, ia pork soup, ia povi soup, ia hallelujah, ia pepai foi sau afato soup, ia portamo le macaroni vi ia leli. Ropeta pele masina ma le tali, hallelujah, Arona matangata Israelu. Tavita manu, talofa lau sunga ale fai fiau ia po amaile ainga le nei vaenga o le oli ia alo le soifua ma le langi e mama ia le atua malo foi hallelujah ia e tapenanga o le sapati ia ma le molinga o le fiau le atua le nei vaenga o le aso Arona le uso tia fauma ia anatongia o isole ele sausi fai fiau ali ale o ta umai ali o ia sa faua po fiau loli ia ua tali le tato ofisili o le tangata le na faua le povi aulo a o alu mose a mai tu la fono a e nofo ane o e Arona wai atu o le a tau ka lepe ia pe tau titina e le moto o tangata felo uso a mai mako a mai koi le foi fausu ka ko wakua le ko foi mai le mose le po fela e oki ai ana tongia Arona le uso tia fau ole ia ua tali le tato ofisili o Arona. Hallelujah. O fea sa iai Saulo la le il fea ngai ngatuai le tala noa mai a Saulo le fea ngai ngatuai o fea sa iai Saulo na lai ona fetaui ma Samuelu le au na le atua fea sa lu iai Saulo wa mafuai ona feiloa i hallelujah ma Samuelu le profeta po le au na le atua hallelujah ia a feane baba ai Saulo pele so ia beba ai sau piso beba ai foi Saulo wesi so o kale ma nei o supo e fai la wesi a fato so ia teki so oka io sina palu e sinta mai falawa mata fo ia nei a okolo ia ila male io martumu le mo fai okale au le ke lepi tabatu talofa fa mai ia chema le talia chema na lu su e asini alona tama fea na ma fea uma na mafuai fea na fitau ai Saulo le atali o kiso hallelujah ma Samuelu le au na le atua ma lo fatalo le sunga hallelujah ile felo tusi o le kalesia malosi mai sala mulianga talofa lava praise God hallelujah ma lo le soifua ia malo fo ia li la unga le so naf
le fo mai ropeta pele masina na lu su e asini alon tama. Hallelujah. Oh, e tai to angar tanga tau saulu a. Tai tamale lei. Ia afeane le laupele so. Ia manuia ngā luenga alo whātu whavel nei tuaso e mone atu elo whaanga ia ma wha moni anga foi au alo atu le kalesia i salai. Hallelujah. Ilea pia lua. Ia mola lato ngā luenga. Ia manuia le ngā luenga le kalesia manuia le whaifi au. E alo whatele atu lo tātou a inga i vai tele fau nei. Peka tāla talofa. Talofa lava. Mai Susana na alu e su e asini asiona tama e sole. Kai le leila le ka mai kiki ali. Ioane vai to e lau. Rota au sange. Talofa. Ma ainga abau. I ia leli anatongia. Sa alu e su e asini lon tama. Ia. Mana ia tele tātou tali. Sa o le leile tali. Au su e asini al tama. E sewa i ele mana o stamaiti. Hallelujah. Ele mana o stamaiti. E whaale tonu se mea. Pe whaale tonu le mawhauwhau son tama. Ia ua umaneina wa su e asini. Ua maua asini a ua tau sa ili po whea saulo. Ia whaaftai. Hallelujah. Praise God. Sohara Shalom sia Momua ta lo falava. Ia Momua Samuel lum ta upoiva a olona fai upu mua. Ia na olo ta umoyaina si mai el teine mai lauli. Mo lio le aba faftai. Faftai lava sa ili faftai foi sue. Faftai fai tautus pa ia. Ia malo lava le fa malosi. Olisia tātou vesili. E te ilo o aile whamasino Israelu le taimina tū lai mai ai. Hallelujah le nu o Moapi. Taimi tonu fo ilea na iei ruta. Na tusia ruta. Lea na o ai Amaleka. Malona tolu o Naomi malana whanau. A o ai le whamasino na tū lai mai teimi lea e wha wheto a ia. Le malosi ma le ulava vale tele o tangata o Moapi. Ma le lato u. Le mawhauwhau. A tafue Anne Karen atu vai ta alofa lava Sara la asalo ta alofa. Ia whata alofa tufo i Maslen. Hallelujah, Elia. Fatala fowina Tanielu tamai o Tara. Maslen o solo i namo uta ma namo tai. Ia le ua tali mai i al teini lea o Jema e uta lea tali o Kira. Tali mai foi anatongia o le tama o e uta. Whamasino le na tū lai mai teimi lea. Fatalo fatwa ia Noah, Louis, Michael, ia vi ia lea tua. Taimi o le whamasino lona lua o e uta, whaftai Jema, mo le tali, ke le pi tapatu, Susana, Fetalainga, e uta mailano, sorry. Sa ola, tangata le sau mailano. Elo po e uta lena aielei lena aielei aie malia i taina walu toso i tailei. Lo peta pele masina e uta. Lo savise fale moe talofa. Ai maino e mamao le ala. Toi luan tatou tali. Hallelujah. Taimi o sawa mai Moapi. Malo lato tupu ta maloa lapo a. Ai tu lai mai loa ma e uta. Ua tali li tato ofisili o e uta.
Faftai malole. Tawatai malo fo ile tari sili. Ei mainu e mamau leala. Praise God. Ole sia tato sili le wanga imai. O ile ngole nu o Samuelu le o staulanga. O ile ngoa o le nu o Samuelu le o staulanga. Au tato taimi o ruta ma Naomi lena yei taimi tonu a le a watu ua ye e Naomi malona to alua ai o aua ne eva ai atu I whainga tā aua ne eva atu I mea tutupu na e whewhelea. Ia aua ne e whewhe. Hallelujah. Fele uso. Fele nu. O Samuelu le o staulanga. Paftaile ya ruta le teine Naomi na maua ise ayo le mele a. Tali mai chema o Rama. Chema faortane Samuelu e saume Rama. Ana tongia. Teine mai lauli il molio le amba o Rama. Tali mai ropeta pele masina. Hallelujah. South Auckland o Rama. Pita ali au waa ta alofa. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Leo tali mai fafawina tani elu. Leo so au auna ia le tama. Hallelujah. Mai le nuo o Tara. Male tali o Rama. Ana tongia le whaia o ngā sā tauta ua. I lunga, hallelujah, le molio le aba, male tali Rama, Susana Fetalainga, titi mai Brisbane, hallelujah, ia, male tali o Rama, wa tali tato fisili o Rama, o le nuu le sa nofo I Samuelu le o staulanga, hallelujah, o le nuu le sa nofo I Samuelu, de o si taulanga le atua via le li praise God ai mai no e mamao le ala o tato iai hallelujah o afatonu nei le tu las fuma le lua o e pe manu yanga le atua I sio tato ainga le au na Saulo na taua ia ta vita o ai le au na a Saulo na taua ta vita ia Saulo mata ule o sola ta vita va tai poloni ma le tali Rama va talo atu la sunga le to ina va talo atu la sunga le to ina hallelujah mai male poni talofa lava malo le taua ta ivi ia le li le au na Saulo na taua ta vita ia Saulo fai mai la sa alatu o inove ave ai e falawa la ana la tu o ave ai le pelu o koriata o ai le ngoa le au na le a Saulo patalo boto la sunga va venga inga peo avau laki avau ta lofa ai maino e mama o le ala ha o tato I lunga na tato polo kalame ina ua afalei tu lais fumalua I tonu o hallelujah a forsu martasi tono ni usila hallelujah I tula eva I tono o Brisbane ma tono Hawaii pe asao ia pe ole tula lima le ufa solo ia I to tono o America ia le ma lo le soifua o le tato fisili na ta'u ele au na le na tu ai o le mena la tabita e vai fonga po mai tabita no I loa le ma faina le ta'ua u le tangata le o le tangata le o hallelujah o le tangata mai e toma hallelujah mai nu io amaleka e sa no fola I sa fa au nga e Saulo sa fa nga e Saulo e faima au nga ea
e alu e nofo i o le mela e va ai o staulang. Sole. Ia whaftai Susana leu mo watu le tala whenga ia martaimi le ta watu i va tolu se fulu. Pua launi i va tolu se fulu foi an tono sini o ia waftai pua launi o leu watu le wanga ia e lunga i New South Wales. Ma lo longo tai ao tongia PJ i ta vale, ta lofa, ta lofa, ta lofa. Leo o tali mai i jema o to eka, tali mo le leo a mai o tato fisili le whape mai o to eka le ingoa le tangata. Fatalo watu le whaletua o le to ia ina mai Amerika ma re tatalolo, ta lofa, ta lofa, ama le inga le ka enga le auli. I ia le atua, ia reto tanu wasa, ta lofa, ta lofa. Tema o to reka le sa e to ma anatongia o apineru. Hallelujah. Sam lafo talofa. O mole fai kala o kangaka nge ia kakamai e toma. Me o kangaka e vili leanga langa le vale o e sauma ia kopo. Lea fo ina alua e sau fatalitali mai ia. Nena tau e matalo tangata amaleka o le tangata e tutupu mai ia e sau. Ole makua ola leanga. Atau lia fo le malanga le nu la o mai le vai mai ai kupito ai o mai. Na mua puna atu amaleka. Ole tu ainga o e sau. Ai vai le tu i wono fo matau ya sau. Na watu ta vita oka se le ma fo faftai. Faftai tele lo fatu to ina lo fatu fai lo tusi. Mareta taulolo fata lo fatu mo oltina ia ngata fai lo toma. Ia mane wi se afia vita to sabo le vali e tai ia le ri. Oneka mika to ala talofa. Ia le li watali li tato ufisili o tangata ntaua o tangata ingo ia to eka. Atulano ai meleka o le tai o le faifi au na leva ai le fale o le nama enga o le ia le awos taulanga ma le nofo i os taulanga. A o tangata le ingo ia to eka. O le tangata mai amaleka. O le tangata mai e toma. O e toma e le umalefu. Lo lato vatau. Hallelujah. Mayuta aisha maila maile taimio e sauma Yakopo. Lea hallelujah. Matau lele yo ole limo e sau ya taofie le atua. Pasai le atua na orona lima ya hallelujah. Fatalo fatu faa soama fa soam fale polu mingao talo fa. Ia le li. Ia Sam se upule talofa na tonua ba aina ba aya ye tamalo mana fasioti ia fasioti faifi awe le popoi ia awane e fapea pe o ia tangata le tasia tato ofisili na fape fea o na faasawe me kala ta vita. Na fape fea o na faasawe me kala ta vita. Ia. Faftai te mo morsa mo muta o pelo sulua fai pa suma value o suma leiva. Ia o inale tati el tali o tato ofisili o toeka. Hallelujah. Gabriel Bagis. Palale talofa. Hallelujah. Na fape fea o na faasao e me kala ta vita. Le so e supel ta maso le ave akuma o sao ta vita. Watu tangata e supe mai le po e au mai ta vita iluma e au mai yola. Se imatua tango atu le tupu e tipi le u. Atu wale eisi, sina faa fea o na faa sao e me kala ta vita ao me kala.
ia wakasi le mea sa o me kala a ia ngar te mina fato ano no for life ia faito o lua me kala ia tavita malo fopa a talo failo uso ona malo le soifua ia malo la moenga fa moe me kala haleluya eselmela fa moe me kala wa ifole fatangata fa moe le me chema ia wa fas apea la au nga saulo o ta vita le o ia ta ngofia tu sole o le mea eselmea o le ongala au le mea ia mana ia tal faftai chema ia le fa pe mai ropeta pe le masina na fa sao mai i le fa malama ni ia le i malo le va pe mai ana na fa moi le moenga ia o te le lopo ele sa fa moi le moenga pe sa fa moi ta vita pe sa fa moi ia se filistia po ai sa fa moi fa tai mole besta pa langi talofa haleluya ai mai no e mamao le ala ia wa mawal tali o tato fisili sau me kala abatu le fatangata a mo le ulu o le asini ia ai fa ia faftai mareta faftai faltua fa sola tavita ile fa malama okale au le leo tali malo ia na tutu wane tavita il fa malama sola ilona ile me sola ia awa vifole mo le fa tangata le asini ile fa pulo ia watu le o le langa mai ele se tangata na o fa tangata la e tu mai ia le ma ai le pasika le teine le ila vea se si vai po fai so la isene teine le mai Nasareta mai po wa fai so la isene usuali mamsua talofa tu ile angelu tau ia ai wa umana tau sami sau supo ai foi umana tau sami sau supo afako ia le wa e tau mai faftai ia aya wa sa o tasi le mea sa o asitin titi haleluya ia sa fa mo me kala tavita el moenga avatul fatangata a tu ifo lalo el fa malama o sa fa mo me kala tavita el moenga avatul fatangata tu ifo lalo ia malo le ai e patonua na fa sao tavita tu ifo me kala el fa malama ai avatu le moenga wa matoliela tuli mai ia fasioti tavita ilunga le moenga pe pu ilunga le moenga ai mai o le fatangata le mele tati atu a ia le nei vaenga o le auli haleluya le sia tato fesili haleluya o ai le ngo le tai Israelu na fase se ki peona o ai le ngo le tai Israelu na fase se ki peona yaman ia le proko suple te fa la tai fota uman tau sami supo aberta malo le al fe au le malo haleluya o ai le ngo le tai Israelu na fase se e tangata ki peona tai o Israelu na fase se tangata ki peona o ai le ngo le tai lea isa ako tanu wasa malol soifua ia leo toma ye chema o Yosua
e o tau mai o Iosua. Ai mai no. Hallelujah. E mamau le ala. Talofa Tom Scanlon, malo le soifua, malo le ia le o tau mai fo i malo fo pa talofa, maletali o Iosua. Mele matiu falomo talofa. Fatano atu ile sumara faia onga pole tuma fai au mai tono le laumua malo le soifua malo foi fafta tele mole malu tai au ulale na faitoa ulale fafta ila usunga tama ole laumua tu mau pe fa malolonga malanga leo le atua malana fa unga ilunga wana au ona faftai. Hallelujah. Watali tato sili le watali mai. Hallelujah. Yesusana o Iosua. Praise God. Praise God. Solomua lilo mayamba. Talofa. Tuetu atasil tato sili. Le taitayo Israelu na fasi se kipeona. Tali mai Susana o Iosua. Talofa tu wala Leo Brown, talofa. Ia leo atali mai le angelu tau Iosua tamaititi mai le laumua a sole. Ele kau fasi se ia stangata tamo laumua ali. Ngor tangata le pe uma te vai se ota huhu le fasi ia le mele. Oi. Na tongia maletali Iosua. Hallelujah. Iosua le tamaititi mai Amerika Samoa le Maulio le amba mai ana oi sole. Vaftai por vataloma. Na faitoa. Praise God. Hallelujah. Lale. Ia leli. Manu ia fufuanga le aso por kalame au tato iai ia leli. Ia le fape mai o kipe ona il taimi o le taita inga Iosua. Waftai wai umar tato ufsili. O le tato ufsili lea. O le taita i lea o Iosua. Lea na fasele au kipe ona. Famai mamao le meo mai ai. Ia ua fai ei ma le tautonga. Ua le mfaitoe alo ese Iosua. Lea nga ua tauto Iosua. Hallelujah. Eleo o le otia ilato. Ia waftai mareta ololo whaftai mo le tali. Whaftai o Iosua. O tali le tato usili o Iosua. O le taitai leo Israelu na whaase se. Hallelujah. E toi ina o ki peona. Hallelujah. Praise God. O ai le ingoa mua o Peteli. O ai le ingoa mua o Peteli. Inisi upu o ai se ingoa na amatai Peteli. Amu ia o e tausami lau sapasui faspua o kata. Ta fea tuai lo ta fau o fea tu ai le sop. Ma ai se supo ia mana ia fo il vai tau ne ua umatua usanga e po tai au e toli ai pe toli la solulu vai sa wai le al toina o tavai ia sa wai ia al toina mai niusi a mai tutuila ia la tau sanga e fia se tofo il sanga le ua tali le fisi le ua tali tato fisi o le toina o Iosua. Hallelujah. A o leisia tato fisili leu anga i atu. O ai leisi ngoa o Peteli leu tali mai ana o lusa.
So te saua mai lunga nei te o isi tali e misi. Oh, te ma lusa. Sao. Ana lusa. Lusa po peteli. Ana li vai fa talofa. E di lora tuli au o lusa. Talofa e di lora. Ma lole soifua vi ia le atua. A malo fau paa o le tali o lusa. Te ia au teine mai Nasareta o lusa. Hallelujah. Praise God. Lusa mai amareta taulolo vi ia leli. Ni tia eli talofa. Ua tali la tatou fesili. Ia ua tali le teine o lusa. Ua tali le tatou fesili o peteli o le isi ngoa le o lusa. Ia leli. O ile tangata po le tupu pito i tele le tupu o Utaya. Tupu o Utah. Ele se tupu o Israel wa le tupu o Utah e pito i sili o na tele tausanga o lana nofo a inga. O ai e pito i sili o na tele tausanga o lana nofo a inga. Ile malo Utaya po le malo Utah. Ai mainu. E mama o le ala. No faso mal var minuti e te ai le itu la ese folo malelua. O ai e pito i sili o na tele. Fasau mo tae talofa lava. Praise God. Lita eli talofa ia leu tali mai tema tali mo wanga mai o Manase 5 tausanga o lana nofo inga tali mai ia Nick Paula o le tama Usia. Hallelujah. Leo wa tali mai teine ana o Manase 5 tausanga. Mareta. Hallelujah. Mareta taulolo. Faletua o Manase. Ana tongia a Manase 5 tausanga. Malo fau paa 5 tausanga o Manase. Ni Paula ia 5 tausanga usia. Ia lei ia le atua ua tali le tatou fisili 5 tausanga o le tangata o Manase o le tangata pito i tele a lea haleluia tausanga o lana nofoa inga ni ia le li. Praise God. Fatalo vatu ile ona mai maleponi ile o saunga Manase mai sale aula. Faftai la usunga ale faila unga le tala lelei. Hallelujah. Tia fausia osi. Praise God. Hallelujah. Alo fatele atu. Lea ua mawale tali o Manase 5 tausanga o lana nofua inga. Praise God. O aile ingoa o le fafine na lavea ina lona toa lua ulu leanga. O aile ingoa o le fafine na lavea ina lona toa lua e fale e tonu lona mafaufau. A tele mea ia ua oso ai ma lona mafaufau leanga. Tele ana oa
ia a ua mimitai o ai le ingoa le fafine na lawe ina lona to lua ka i le leilinga i fafinge. Oh, ka i le leil fafinge sole. Li tia e li talo fa. Leo tali mai chema o api kaila. Ningalo yati oia feane ta tia le supo oka. Mana ia le aso le spuni au le aso oa. Ia ai mana ia foi le au le aso le spuni. Ia ai miti a fo alele I kongo le poulu nga oka. Hallelujah. Leo tali mai te ia au apikaila. Tali mai te ma apikaila. Tali mai mareta taurolo. Apikaila. Malofo pa apikaila. Hallelujah. Apikaila mai Amerika Samoa le Morio le aba. Hallelujah. Mai le teine mai tutuila Amerika Samoa. Hallelujah. Ia le la wa umale ai afato ta malo wale to ai ta malo le supo le afato sup ia le wata allo ta malo o musu ta malo le macaroni allo ta allo mai le supo le ka pisi sup ai mai no e mamao le ala. Hallelujah. Watali tato fisili ia ole na le tatou tali. Hallelujah. Praise God. O apikaila oka se fafine ina na tau safia o na winga ma na ia lona olanga ma na ia na mio ia apikaila mai ati a fau to fine le angelu tau ia sa olele. To fine na ole angelu tau ke tama fatasi ati na SS. Hallelujah. Praise God. Mana ia el pasika le pe sa mai fale a lupo le al bani. Ia ole to alua lo na fia o tabita e ai apikaila. Ole to alua lo na fia o tabita e ai apikaila. Matauria wa fasao e apikaila e tamalo a wo til tamalo ele a mio faleton ia le wana no fu matavita ole to fia ia ele na wa ba atavita fia ia ina wa ba atavita ia apikaila pe ona to lau ele tuspa ia ile solo a fafine ia. Hallelujah. Na le pasika le fai maoso ane ila vea sisi. Hallelujah. Leo tali mai te malona lua. Tema mua aino ama lua apikaila. Ai mainu e mamao le ala. Ana tongi al teine mai laulii. Lona lua. Saul tamaloa malana mata. Folinga mai pe o te atu le mata pe o le lue tele le ulo le pe le fia e lono vinga le ai nei au auli tali mai le toi ina mai timaru Nikki Paula. Hallelujah. Le to lua ia basto ina tavita. Hallelujah. Ai mai no e mamao le ala faftai mo le teu fungala au lea mai Nasareta ia malo teu o sole le salto malo i lungo solfanua sole sa o solfanua mai fale a lupo solfanua le ta te va alta mo e solfanua e le popole i lungo ma au e fesi ma arme ia le fa solo mai e mua aino ama lua apikaila toru patsepa fa anatongia. Oka ea ali.
Ia le ua mawatu o lona lua. Hallelujah. Mai a malo fopaa lona lua. Hallelujah. Praise God. Ia le atua ua tali il tātou fisili o lona lua o to lua o tāwita. O le lona lua o to lua o tāwita, mua, ia ainoama, ia lua ia apikaila. Praise God. Hallelujah. Ia le tātou to e fisili o nei vaenga o le afiafi o ai le lotu. O ai le lotu a iutaia, o le ale i tu a inga o le lotu i iutaia. La tau te le tali tonu i se toe tu. O ai le vaenga o le lotu i utaia la tau te le tali tonu i se toe tu. Ia, o le tātou toe fisili na e malo e molea toe fai, ma le nganga whaaftai, wha malo tali fisili. Wha malo fo i ngā lue, wha malo fai tau tusi. Toe watu ai ma o monga i aileanga le whai ungo sauningo sapati tutuila Hawaii Amerika ile ne yaso ia ile vi ingo ia tu mau ile atua le vi inga. Hallelujah i mea silisili ia whaftai fo isio tātou ainga mo tālo sanga e whaftai mo mea uma. Hallelujah ma reta tau lolo lona tolu. Hallelujah ia aiole ama ile pilo matua le aile whapea o me kala. Ia mua ia numere tele tolua ona fine ia le na ngai mai faolaina me kala fa peolaina le olanga le o tau mai e ana tongi o satu kaio chema au satu kaio wai tangata e le fia e le talitonu ile toe tu malofopa. Hallelujah le au satu kaio. Praise God. Hallelujah. Ia tātou tau whai whaaftai le atua o ana whaamunianga i le ainga o le whaatua tua. O le au satu paitea i satu kai o uiso le whawai le angelu tau o le au satu paitea. Hallelujah. Le tio atua ti ngā le ulu o le tau so o mai le tangata o sa le aulali. Le tio atua le fia mai le angelu tau o le whaaftai lo ainga. Mo le tala ina o le ekalesia. Hallelujah, pole i tu aingo iutaia, ole ekalesia iutaia, le talitonu i se toe tu. Ia, a mai tātou tali muli lea ana tongia, satu kai o mai sale aula. Ia mori le nganga whaaftai, ma le nganga whaamalo i se o tātou ainga, ia lo fatu lau polo kalame molo ainga. Hallelujah. Ia la au na tau tua mo oe male tali satu kaio. O satu kaio le au satu kaio tangata ia le tali tonu i le sapati.